Morten Henriksen, I er komfortabelt foran med 10 mål. Hvad har I snakket om i pausen? Jamen, vores opgave er stadigvæk at kigge på nogle af facetterne i spillet. Man kan sige, ni mål er jo ikke meget at lukke ind, men jeg synes, at vi har haft lidt udfordringer med noget hurtigt overgangsspil, med nogle hurtige stregspillere, med en Heilmann inde på midten, vi ikke helt kunne styre på nogle hurtige fintebevægelser. Det er jo sådan nogle af de ting, vi skal have løst. Og i jeres angrebsspil er det jo 19 mål, som vi nok er meget tilfredse med. Ja, altså, vi lykkes fint også med en kontrafase. Jeg synes, set fra min stol, er der lige lidt færre procenter i Grønland i dag, end der var i torsdags. Så det kan også være, at der sker lidt, at de har besluttet sig at lige komme med lidt ekstra procenter der. Så får vi ikke den samme kontrafase, og så er det spændende, hvad der sker med vores angrebsspil. Jeg synes ikke helt, vi er blevet udfordret der endnu. Og I vil fortsætte det spil, I har haft indtil nu? Ja, vi vil rigtig gerne holde fast i spillet, og så prøve de der små forbedringer. Så det er ikke, fordi vi begynder at gå ned i kadence. Håber jeg ikke. God kamp. Tusind tak. Lige et øjeblik. Inji. Inji. Niels Møller, I er bagud med en del mål her i pausen. Hvad har I snakket om? Ja, en del mål. Det er 10 mål. Der mangler et et-tal op på tavlen, så er der stået 19-19. Jamen, vi har jo snakket om, at nu gælder det om at holde hovedet højt og virkelig prøve at kæmpe for hinanden nu, fordi vi er under stærkt pres. Det er et dansk hold, som er komplet på alle pladser, så vi er under pres, det er tydeligt at se. Miki Heilmann er ude nu med sin skulder, og vi mangler jo nogen, der er skadet. Minik Dahl Høegh må vi jo desværre ikke bruge i angrebet. Så vi er presset på ressourcer, men nu har vi aftalt, at nu prøver vi at gå ind og bruge nogle af de spillere, som måske ikke får så meget spilletid. De skal have chancen, og de skal støttes. Og så vil vi prøve at holde hovedet højt og komme med så god anden halvleg som muligt og hente nogle mål. Det er for få mål, vi har scoret. Det er jo en af grundene. Vi har brændt to straffer. Vi har brændt nogle oplagte chancer, så vi må prøve at holde fast og ikke blive frustreret over dommer og alle andre ting. Det er kun os selv nu, der kan gøre det bedre. Held og lykke med det. Tak. De tager hinanden i hånden. Johannes Groth, tassa immaqa ilimagigatsigu taakku sungiusaasut marluk eqqartorniakkatik, imaluunniit eqqartornianngisatik, imaluunniit eqqartorsinnaanngisatik, eqqartorsimavoq muminnerminni tamarmi. Suu, qallunaat sungiusaasuat maluginiarpoq. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq. Tassa taakku sungiusaasut eqqartugassat eqqartorsimavaat muminnerminni. Tassa unammillertikkusuppoq. Qallunaat sungiusaasuat malunnarpoq uani qulingiluaaginnarsimagaluartoq kalaallit maluginiarsimavaat sumerpiaq pitsanngoriarsinnaanerlutik, ilaatigut eqqaavaa Miki Heilmann sukkassusimikkut piareersimaffiginagu. Illuatungaalilu kalaallit sungiusaasuat Niels Møller eqqaavaa assut unammillerneqarlutik maannakkorpiaq aamma arsartut ataasiakkaat ullumikkut skadeqqasut aammalu Mika Heilmann maannakkut arsaqqinnginnissaa ilimanarluni. Kisianni isumanni uanga suli arsartorpassuaqarpoq pikkorissunik. Aamma qallunaat sungiusaasuat eqqaavaa taanna soorlu ullumikkut kalaallit inakeeqarneraat nikinnerorpasittoq. Suu, tassa aamma aatsaannguaq qallunaat atorluarpallappaat kalaallit forsvarimi ikinnerunera ataatsimik qeqqatigullu ilummut appakaallutik isertillugu nummer 5, Tobias Jørgensen, isertitsisoralugu. Soorlumi Niels eqqaagaa qiimaniaannarsarissallutik taamatut unammillerneq maannakkorpiaq atorneqartoq arsartut arsarpiarsimanngitsut atorniarluni aamma nalunaaruteqarpoq. Kisiannimi soorlu maannakkumut taakkuinnaq suli atorluni. Suu, tassa nukissat immaqa oqarsinnaavugut, ippassaanimi naleqqiullugit amigaatigerpasikkamikkit, kalaallit ilaasa ippassaani malinnaalluartorujussuupput nukissaqarluarpasillutik immaqa aamma uku sungiusaqattaarnerup kingunerisaanik kiiari ataaseq soorlu amigaatigerpasikkaat. Suu. Taannalu tassa ilaatigut aamma sungiusagassaavoq, ila angusarissaarluarniaraanni ingammik ukiut tullianimut unammersuarnissamut angusarissaarniaraanni piareersimasariaqarput arsartut. Akissaqartinngilaq taamatut piareersimannginnissaq halvleg ilivitsorsuaq ataaseq. Taamaattumik sungiusaatitut atorneqassaaq una. Tassa aamma aappaagu taakku unammisassat Panamerikamiut aamma oqimaatsorsuupput, aamma imatut sukkarujussuanngikkaluarlutik ilai holdit kisianni, tassami kiilukkaasorujussuusarlutik. Tassa oqiliartunngillat. Nukimikkut oqimaalliartorput aamma pisinnaasaat, nunani taakkunani aamma håndboldi siuariartoraluttuinnarpoq. Siornatigut håndboldi Europamiunerusoq atugaanikuuvoq. Kisianni aamma nunani taakkunani håndboldi annertoorujussuarmik siuariartorpoq. Tikinnerillu tamaasa malunnartarluni siuariartorsimanagu. Minik Dahl Høegh, forsvarit suli piarinnginnerani isertitsivoq. Isertitami pingajussaa isertillugu. Taassumalu siulinnguani siuliani qallunaat nummer 5, Tobias E. Jørgensen, ilummut appakaalluni isertitsivoq. Aamma qallunaat 21-aaqqapput, kalaallit quleraaqqasut. Nummer minutsit pingasut ingerlareerput. Ateq allarterneqalaarpaa. Ussernarpoq. Uani arriillisinnerani takorusussaraluarpaa, nuissagaluarpoq. Første halvlegimik Kuutak aportaatikkamik uani qanitsumi iseeqqippagu soorlu uani aamma aportaasinnaasimasinnaagaluartoq kisianni dommeriusoq taamatut nalilinngilaa. Frank Mikkelsen. Naasittualaarpoq. Kalaallit måliani immikkoortoq aappaani målini isersimasoq. Aamma Miniup immaqa bakki aappaani tunniuteqqaarsimaguniuk. Nummer 6, timernerup killingani Frederik Ladefoged isertitsivoq. Timernermullu ingerlaannaq Mimik Dahl Høegh. Miki Uko Sørensen issimaneqanngitsoq tunivaa. Taakku iluatseqattaalerpaat kalaallit sukkasuumik arsaq aallarteqattaariaramikku. Tassa periarfissarsiorniarsaripput sukkasuumik. Takoqqaalaariarlugu periarfissaqarnersut kingusinnaani aatsaat Minik anisarpoq. Kisianni aamma illersuinermi aaqqinnerusariaqarpaat angummanniarunik uani anden halvlegimi suleqatigiinnerani pitsaanerusariaqarpoq målmandi aamma ikiorluarniarunik. Joo, massakkut malunnarami qallunaat siumallerlutik tupajaaq isertut. Tassa isartut. Immikkoortut siullermi arsarnertik iluatsilluartutut nalilersinnaavoq. eqqissivillutik unammillerneqarpallaaratik siuaqqangaatsiarput uani anden halvlegimi assersuinermi kalaallit. Atu. Lars Ole Lyberth, feltip iluani assersuisimammat dommerip qajatsikkunaraluarpoq feltip iluanut. Tassa ullutsinni taakku dommerit isiginnaartorujussuusaramikkit international kampini ingammik. Nummer 7, Aron Mensing, arfineq isertitsivoq. Aqqalu siullermeertumik. Suu, isertinneqarpoq. Illuara Aqqalu Ingemann animmat illuara iserpoq. Lukas Lings. Uani. Qatanngutigiit marluk. Qatanngutigiit marluk ilaapput aammalu illuaraat. Kalaallini. Frank Mikkelsen arsaattoraluarpaa. Iluatsingajavillugu nummer 15. Mads K. Andersen isertitsivoq. Forsvarimi uani aamma maluginiarpara iluamik piareersimanissaq nikorfanissaq ajunngitsumik soorlu uani ilummut qaangerpaat kisianni immaqa pitsaanerusimasinnaagaluarpoq silammoortillugu taamaasillunilu målmandiusumik ajornannginnerusumik immaqa vinkeleqartillugu. Suu. Kisianni ilummut taamatut qaangiuartillugu soorunami saassussisumut måleriarnissamut periarfissaq pitsaanerujuaannassaaq. Tassa taakku sungiusaasutut eqqartortakkagut aamma annertuumik forsvarimi iluamik nikorfasinnaaneq. Dommerit talitik qullarpaat, taamaallaat tassa kalaallit angineq målereertussaassapput. Kutaanu isertitseraluarpoq. Sinaanut. Tunniunneqarpoq nummer 17. Lasse K. Nikolaisen. Isertitsivoq. Målini nikingassutaasut 14-inngortik. Qallunaat 25-erput. Kalaallit aqqanileqasut. Amereernermi minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Tarnerup killinganut Danny Brandt. Tikissimaneraangat tunineqarpoq. Gustav Ostermann Egedemik. Kalaallit aqqaneq-marloraartillugit. Taanna uani unamminermi isertitaassaappaat. 6-0 suli atugarpasippaat, immikkoortut siullermi annikitsuararsuarmi 5-1 misilittarlugu. Sungiusaasup arsartullu ingerlappaat. Minik isertitseraluarpoq målmandilli. Simon Seier Jensenip arsaq anisimmagu, kalaallit arsaq 27-mivaat. Taannalu ilummut appakaatilersoq nusunneqarami. Qallunaani nummer 17, Lasse K. Nikolaisen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kalaallit mianersuutilaassavaat arsartut ataasiakkaat akisussaaffik tiguniarpallaarnagu aalajangiiniarsaralutik tigussanngillat arsaqatigiinniarnissaq pingaaruteqarpoq taanna atugariinnarnissaa imminnut upperalutik arsarneq tigusinnaassagaat unammillertorujussuupput annertuumik. Taakkunaniunerusarporlu aamma arsartut nammineerniarsarilertarnerat akisussaaffimmik tigusineruniarlutik, mianersuunneqalaassaaq taannarpiaq uani saassussinerit kingulliit sisamat tallimat maluginiarpakka arsartut ataasiakkaat nammineq arsaq tigoriarlugu måleriapallanniarsaralutik. Arsaq sulisinnagu. Uani taanna Paatsaannguaq iserteriaraluarlugu målip napasua eqqoramiuk. Maannakkut qallunaat målmandertik aniseriarlugu ataatsimik ikinnerugamik. Hallo, isertillugu nummer 9, Benjamin Holm. Miki Tuku Sørensenip titarneq tummaqqusaangatta tummarsimagunarmagu. Dommeri sikkerpoq. Qallunaat tamakkeqqipput. Omgang. Sinaanut nummer 3. Bastian Olsen. Tunniunneqarpoq. Soorlu isertippaa. Qallunaat 27-raartillugit. Tassa angrebet eqqartortorujussuuarput arsartut ataasiakkaat. Arsaqatigiinneq upperiinnassagaat kisianni forsvarimi taannarpiaq aamma aatsaat uani takuarput soorlu taanna. Siuariarluni taamaasilluni kingusinaarluni målimik kinguneqartoq. Isumaa ajunngikkunaraluarpoq kisianni ajoraluartumik målimik kinguneqarpoq kingusinaarnermi. Taannarlu aqqa Lukas Lynge silummut appakaallualaavilluni isertitsivoq kalaallit 13-eraartillugit. Aap. Uani målmandip soorlu assersuutigalugu uani silammut ingerlatillugu målmandi taamaasilluni periarfissippaa pitsaanerusumik. Arsaq. Lars Ole Lyberthimit. Tuinnaqarpoq assersuarneqavilluni kisianni Minik Dahl Høegh iliminut tunniuteriaraluarlugu nummer 15-imut. Kiisami iluatsikkamikku. Mads K. Andersen. Aap, målit inoqanngitsut. Assersuinertik torraruttortut ajunngilluinnartumik sukataaruttortut kiisami iluatsitsigamik. Aa, misileeqqippoq Marco Geisler. Isertillugu. Nummer 15, isertinneqarpoq. Aamma Milan Olsen, titarnerup killiani isertinneqarsimavoq, omgangertinneqarluni iluani. Ilummut appakaanniartoq. Gustav Ostermann Egede assersorneqarmat 3 meter. Marco Geisler. Lukas Lynge. Tassa immaqa taamatut tigutinnginnermi arsaq tunniuteqqipallattartuunikku angribi ingerlalluarnerusinnaagaluarpoq unittaqattaarpallaarnani. Tassa aallartitsisoqartariaqaraluarpoq løbebanemi uani maannakkut ataasiakkaarlutik siumut qaangeeriaqattaaramik saassussisaqattaaramik. Løbebanemi aallartitsisuugunik. Taamaattumik aamma dommerit talitik qullarpaat ila. Arsaq sulisillugu uani aamma arsaq tutseriarlugu nammineq saassussineq tassa. Sikkerput tassa arfinillit taakku tunniunneqarsinnaasut tamakkermata. Arfineq isertitseriartussanngorput Marco Geislerilu minutsini marlunni Ilummut appakaattoq ajattaramiuk. Una arriitsinnaarneq takusinnaassavarput. Arfilerporlu nummer 7. Kissanngitsoorlu aamma aneqqippoq. Mensing isertitsilluni. Tassa immaqa oqarsinnaavoq maannakkut BK Pajaaq isersimatinneqarput kalaallini. Aa, kisianni aana akutaaneq iseqqippoq. Balanceqartipajaarniarlugu akutaaneq isertippaa. Taannalu uatsitsingajalluinnarpoq. Arsarli katattooramiuk appakaanniarnermini. Soorlu eqqaagit una, tassami ingerlanera unamminerup kalaallinut oqimaatsorujussuuvoq qaqiniarsarigaluarluni kisiannilu iluatsikkumavallaarnani. Tassa kalaallit ullumikkut unammisaa tassaapput imminnut annertunerusumik. Suu. Nummer 22, Sebastian P. Augustinussen, sinaani tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq, aammalu inissaqarluarami isertillugu. 30-qartillugit qallunaat. Isiginnaartut qiimmassagaluarput. Maannakkut 15 minutsit ingerlareersut sinnilaarlugit kalaallit sisamaraareerput. Qallunaallu aqqanillit isertereerluni taamaattumik anden halvlegilu immikkoortut siulliit immikkoortullu aappaa allannguisoqarpallaanngilaq. Aamma tassani Kuutaap akeqqat marluk pisariamiit tunniutissimasuumiuk kisianni massakkut iluatsippaat Kuutaana Kreutzmann. Masianik. Niunik marlunnik pissiinnariarluni isertippaa arriitsinnaaq takusinnaavarput. Saalaassaagut qallunaat qanoq team timeoutimi oqaaseqarniarnersut. Over bakken herovre. Ja. Kjeldgaard. Ja. Ind som playmaker. Tobias herovre. Ja. Okay. Tobias løber ud. Forsvar. Kjeldgaard løber ned og dækker højre to. Okay. Stadig kommer ind og dækker treer sammen med Bondrup. Okay. I 6-0. Vi kører Chema venstre. Skal jeg have dig til at screene ned på ham her? Det er fløjovergang. Okay. Så Kjeldgaard har situationen her sammen med Bondrup. Nikolajsen løber kun kort. Tobias stadigvæk har mulighederne ud af i banen. Okay? Men ja, vi skal simpelthen kunne få sat en god screening i noget situation herovre. Hvis ikke det lykkes første gang, så må I prøve at komme ud og hente noget krydsspil her til Thymann. Okay? Kom, kom, kom. Kom der, nu ved. En, to, tre. Tassa uani qallunaat qattorneruaat saassussinerminni imminnut ukioqatigiinnerup tassa streg screeninginik assiinernik uku kalaallit illersuisuisa siuarfigivallaannginnerussammatik periarfissanik annertunermik pissarsiniarnerullutik eqqartorpaat timeouternerminni. Aat, sinik ingerlatsipput. Nå, Finni, angulerpaat. Tassa neriuppugut qallunaat kiari ammukaallisagaat målit aap, tassalumi Gustav Ostermann Egedep arsaq siullualaavippaa, allaannarlu Minik Dahl Høegh siumut arsamik ingerlatsivoq, Danny Brandt Gustav Ostermann Egedemut. Tamarmillu utereermata arsaq aallaqqaataaniit ingerlanneqarluni. Minillu anillappoq akutaanerlu iserluni. Tassa minutsit 12 sekundit 30 amigaataapput amereernermi. Akutaaneq titarnerup sinaanut Aqqa Lukas Lindsimut, Aqqalu tikissimaneqarnani torrallavillugu isertippaa, kalaallit 15-eraartillugit. Aajuna aamma ilummut appakaannermini nummer 22, Sebastian Augustinussen, isertitsivoq. Uani paarlaannerminni paatsooqatigilaarnerat Aqqa Lukas Lynge aammalu Lars Ole Lyberth atorluarlugu. Ja. Danny Brandt, ilummut appakaappoq. Aqqa Lukas Lyngimut tunniuteriaraluaraa qallunaani isikkan arlaata attuarmagu. Kalaallit arsaq tigummiinnarpaat. Rundgang. Appakaalluaruttorluni. Straffiusinnaagunarpasikkaluarpoq. Akutaaneq appakaatilersoq. Uani fløjiminngaanniit takkut nummer 22. Aap. Maluginiassavarput. Assersuinerasumi. Iluaniippasikkunarami. Suu. Taanna nikueqqipallaarpoq. Sungiusimagunarpaa taamatut sakkortuumik ulluinnarni sakkortittarnini akutaanerup. Suu. Ullumikkut aamma qallunaat malunnarami ippassaanimi neriullugu forsvari siusinnerugamik. Imatut avataaniit målereernissamut periarfissaqarpianngivilluni. Qallunaani nummer 15, Mads K. Kjeldgaard Andersen, isertitsisoralugu, qallunaat 32-rput. Ippassaanimi neriullugu qallunaat forsvaritik uani ungasikkamik ilaa. Forsvari ukulloqqunnissamut inissaqarluarluni. Taakku ippassaani immaqa avataani isertitseriaqattaarmata kalaallit isumaqatigiissimapput ullumi siuarnerutinniarlugu assersuinertik. Kisuumillu aamma nummer 8, Oliver Bondrup. Isertitani siulleq isertillugu. Qallunaat 33-artippai. Minutsit 20 ingerlareersut. Sungiusaasuat isertitsisaqattaarpoq. Maannakkut Nick Højgaard målmandimik isertinneqarpoq aamma siullermeertumik Niels Møllerilu timeout aamma tunniulluni. Tusaalaassavarput kina minutsit 10 kingulliit iluarsissutissatut eqqartussaneraat. 1 minut iluana. Iluatsissinnaanngilaq, hej. Hey, hey, hey. Op med hovedet nu. Og vi er ved nu med at stille spillet. Op i angrebet, styre aftalerne. Der er København, der er rundgangsspillet. Det er det, vi holder op. Jo, som mønster. Så skal bakkerne komme i fart hver eneste gang. Det vil sige, Lings, kom i rummet, sæt spilleren af, hvis det er, han går over, og brug de gode skud. Ikke? Turde spille spillet. Tunniussaq iluarsilaartumik. Hold Lings på midten. Hold Lings på midten, på venstre back. Og så gør han mand-mand. Ja. Returbold. Ja. Men stop alt det der driblinger. Spil, spil, spil. Op med hovedet, gutter. Kom så. Eqqartornerugaat uani timeouternermini saassussinermi iluarsisassatit tassa uku aallartissutigisartakkatik sorliit maannakkut atussanerlugit. Imatut forsvar eqqaavallaanngilaat. Aamma saassussiniarnermini una dribling atorpallaaramikku aamma taanna annikilleqquaat. Tassa arsaq sulitinnissaa suli ujartorpaat. Ataqatiginnerusumik arsaqatigiinnissaq taanna. Maannakkut aamma driblingi aallartillutik pineqarpoq. Aqqa Lukas Lynge siumut appakaanniartoq. 20-mineqarmat 3 meter. Ammaassiniarneri eqqaavai ilaatigut København aamma marluk allat eqqaalluni atorniarnerpaat. Sumik. Lars Lyberth. Finaalli uterummata arsaq aallaqqaataaniit. Qujanartumik utipallattorujussuupput uani. Qallunaat kontaktinngitsoorlugit. Akkutaani maanga apuutingajapput. Saa. Tiginermini. Ilimanarpoq una unammineq naammassereerpat immaqa aqagumut isigisimassapput kalaallit suli pitsaanerusinnaallutik. Nummer 22, sukkasuumik kontrami saassussinerminni Sebastian Augustinussen. Nakkortuappaani pingajussaa isertitsilluni. Kalaallit 34-raartippai. Minutsit 22 ingerlareersut. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Issinganassaaq aqagumut imminnut qaqinniarnissaat kalaallit iluatsissanersoq. Straffemik aqqa Lukas Lynge ilummut appakaalluarniarsarinermini pissarsivoq. Joo, eqqartugassani peqalaarpoq. Kisianni ilimagivara eqqartorluariarunikkit aammalu imminnut tikkuartoriarunik tikkuartuinatik qularinngilara paaseqatigeriarlutik aqagumut piareersimalluarnerunissartik anguniarumaaraat aamma kampi kingulliugami K-2-paanilu pisussaalluni. Ilimagilluinnarpara aqagu pitsaanerusumik isumaat sungiusaasuat taanna akisussaaffeqarissavaa aamma annertooq, suu, upperilerteqqinnissaa arsartut taanna. Tassami aqagu finalipajaasussaavoq. Una unammineq ippassaanilu unammineq imatut ilinniarfigeriarlugit puiguinnarneqarsinnaallutik. Qujanartumik. Suu, ullumikkut takuarput qanoq piareersimanngikkaanni qanoq akisutiginersoq. 5. Tobias Jørgensen. Isertitsivoq. Qallunaat 35-raartillugit. Danny Brandt, bakki lerporlermi. Akkutaani Kreutzmann qeqqani, aqqa Lukas Lyngelu bakkimi saamerlermi. Rundgang. Arsaq ingerlateriarunikku. Kisianni arsaq tutseqqeriarlugu tassa. Periarfissangaatsiaq Lars Ole Lyberth pissarsiaraluarpaa iluatsinngitsoorlugulu. Danny Brandt minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 2. Isumaqalaarpalippallaanngitsuani takussagunarparput arriillisinnerani. Soorlumi kiinaatigut eqqorpasikkaa. Uagut tamaanga ICF-itsinninngaanniit ersarikkami. Uani arriillisinnaarneq ajoraluartumik ersippasinngimmat. Tassavillugu Inuk Højgaardip arsaq asserpaa. Ikast Inuk Olsen ilummut appakaateriaraluartoq. 20-mineqarmat. Aajuna taanna. Suu, qungasiatigut. Suu. Tigusooramiuk. Aamma appakaanniarnerani. Minutsit tallimat sinnilaarlugit. Unamminermi angujaataapput. Ullumikkut kalaallit danmoderniarnerlu aammalu forsvarimi unitsitsiniarneq ippassaanimut naleqqiullugu ippassaanit tamaasa iluatsilluaqattaaramikkit ullumikkut iluatsippiannginnamikkit aqagumut iluatsinniarnissai eqqartortussaassavaat. Tassa ataqatigiinniarneq ullumikkut. Uani aamma siunertaqarpallaanngitsumik aamma saassussineq ingerlavoq ullumikkut kampit tamaasa isigissagutsigu ajoraluartumik aamma taamatut ingerlavoq kampit tamaasa isigissagutsigu. Soorunami ataasiakkaaqarpoq nuannaarutigisinnaasanik kisianni annertunerugunarpoq. Oqaluuserisassatik ingammik piareersimanissamut. Nummer 15, Mads K. Andersen. Isertitsivoq. Minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput. Lukas Lings. Nateq eqqartorneqalertussaavoq. Akutaaneq Kreutzmann, Lukas Lings, Gustav Ostermann Egede. Akutaanermut. 3 meter kast soorluuna. Maa minutsini marlunni anilitaas. Suu, Piviluaq tigummerpasikkamiuk. 3 minutter. Mianersoqqussummik kalaallisunngusaasuat Niels Møller immaqa taanna aatsaannguaq eqqaasarput straffiusinnaagaluartoq. Naammagittaalliutigisimagamiuk taamaalillutik. Soorlu akutaani uani immaqa 2 minutsimik naleqarsinnaagaluartoq. Arsap iliinnannginneraa. Iliinnannginnamiuk. Qallunaat arsamik ingerlatsipput. Ajornanngilaq aamma nummer 9, Benjamin Holm, sisamassaamik isertitsilluni. Isertippaa. Qallunaat 37-aartillugit. 40 angussanngilaat. Tassa taanna anguniagaasariaqarpoq. Taaneq. Qalluillu isertingajakkaluarpaa stolpe eqqorlugu. Nuk Olsen aamma isertitseraluarpoq målmandi. Ammut atuarupaarlugu sumut iserteriassaneraa. Suu. Tassa tamakku aamma Aamma oqarsinnaavugut nunatsinni amigaatigisartakkagut målmandit ilai atuareerlutik asseeriartartut. Una unammineq takutiinnarunarpaa misilittagaqarneq assigiinngissutaat qanoq pingaaruteqartiginersoq uku arsartut GSS ukioq manna Grønlandsmesterinngortut amerlasoorpassuit uani peqataapput aammalu GM-finale, Målerpaalunnik ajugaallutik. Målerpaalunnik ajugaallutik. Misilittagaqarnertik periarfissatik håndboldip baanip iluani periarfissaritigineqartut atugarivaat Kalaallit Nunaanni. Arlaatigut siuariaqqittoqassaguni baanip iluani isigineqarniartariaqarunarpoq unammisarneq. Uani takusinnaavarput akutaaneq assersuinermini singernerminik nequsuutallakkami anillakkallartoq neriussaagut aqagumut ajoqutaassanngitsoq. Arsartut ikiliartorput aqagumut immaqa piareertuugut ifinni imaassinnaavoq. Tassa aajuku minutsit ataaseq inorlugu amigaataalerput. Nuuk Olsen, Marco Geislerimut. Gustav Ostermann Egede. Appakaatingajalluinnareerpoq Inuk Olsen. Gustav Ostermann Egede, ilummut appakaalluaraavikkaluarpoq. Aammalu feltip iluani assersuisoqarsimammat straffertussanngorput kalaallit. Qallunaanilu nummer 6. Frederik Ladefoged. Minutsini marlunni anisinneqarallarluni. Taanna periarfissinneqarpoq. Aatsaannguaq siulliit isertinnikuuaa straffemi. Aap. Takussavarput aamma una iluatsissanera. Målilli qulaallugit. Iluatsikkuneruppormi taanna eqqaasarput 40 angussanngikkaat. Sekundit 15-it amigaataapput. Omgang. Aammalu. Nip. Qullertuusertippaa. Benjamin Holmip. Taamaalilluta tassa ullumikkut unammineq naammassivoq, qallunaat 39-rtik ajugaapput, kalaallit 16-eqartut, aqagu unamminissaq aamma nalunaaqutaq sisamanut ingerlanneqaqqittussaavoq Nuummilu Illorsuarmi timersortarfimmi ingerlanneqartussaalluni, taannalu aamma aallartileraappat aqagu maanngaanniit aallakaatitsineq nangeqqikkumaarparput. Johannes Groth naggataagut immaqa taanna eqqaasarput uku unamminerup uuma puiuppallannissaa aammalu aqagumut qaqeqqinnissaq pingaarnerpaavoq kalaallini. Tassunga maannakkut suliassarivaa upperilerseqqinnissaa, una arlaatigut oqaluuseritallariarlugu puigoriarlugu. Tigusinnaasut tigullugit qaqeqqissapput piareersimasariaqarput aallartinnermi uani unamminermi iluamik takunngitsoorpagut taanna aqagumut allaanerunissaa anguniartariaqassavaat. Taamaalilluta Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput, aqagu sisamanngulerpat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit aallakaatitseqqissaagut. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq.